Nakibono tokobanga n'omuntu oyo moitete tarabwatwa serikali nimaite ekero kinde sare naki torabange nayoroche ntobange we can't iganonka yando omomura omonene bwa efamily bono rende banyanyagitari inde admitted ase Christmas ona chito gocha nganyora my practical itiru agora nyoro itiru tindanyora kosu wae ari goitwa Samarieta ngoro ku Kevin ngare njoga injo muro monene togo saba si idea sere etokonye konyoro mubebwe kwa sababu nwale witini Pathamo agenda tukutisira abantu nawe abantu mbali gocha gutubute simatanga kwa sababu eboboete na bara mumerenjira kwa sababu no bayigweta konya kumnyoka makoli na bara monyole abo ndura bara monyole njira bono bantu babo no gocha gutubuse kya matanga na intwe togoteba tata tari gutinde kwa onyaki tutira nyore Senior Chief Evans Ocharo Magoma Chief Mochang Location esa location ya Ebios nguteba nga asege pale tekia pale kana ega asimo Mochang Location watekana no wosira ko yo mito Stanley Nchoga yona tebiringa ayana magosa amanene mono aso umuntu kuimukia ribaga lyo goito umwana umwabo bunengiti yoro sana igorende na tebiringa abantu bamintu byamona asinge yo botoera rugweino nanga mwakoreta yande tutangunyara kwa control lakini asenge ncho mugata masikani nobogambi ugato bwanjani n'abantu bamintu mumenyete komo na barabwo yona tebiringa dinganeli tolibike limono kabisa ingano wale na sekebe yoyo oitete kebe ya njoro oitete oyo mwabo Stanley injoga asale omungu wagende komubwatia na komoyege suzuro kubwatikana no goita kolia kainya itete oyo mwabo igolende na tebire ase abantu baminto tugato tubarobo toereru togenda ko kubwatia no wale nyangi ya maremo asenge ubororo nekerera ere buya eba konezi kumbira nero monene lakini oyere tigali chikuligenda ko mugwatia na intundo wende to kumugwatia tomanya sabererete abe kubiyara agende kuchibu mastaka kwa batana ne amachika ya asariti yamona sana so kontegerera na 20 tikato wende bugwatia byamono asenge ncho yo ya manganaya igona tebire nga muntu tabaisa kuimukichi kona kulibeka koboko na goito yo mwabo bunengiti yoro sana ikinege korokia korekanete kebe for the last year miaka na gambire ga ntanya korore getu buneke igo igente ketwakigikeiri asobwamo na boigo tuga oyo agende kubwatiwa ne sheria no nditabaisa kuimukichi ko alibeke koboko uchigoita oyo mwabo Samarieta ngoro kupiturisi nabonye umugaka Stanley Nchoga Jenjo mugaka na beto gosira beto goitwa no yo mwabo serikali na asabire mondorera mabira monkonya mombwatisi nenjenyo robo ene bo mugaka ne ngakia beto goitwa matanga tara bangunjerende yansi kyagira ntoranyoro yoito to mugaka goitaira senga nkiari kumugo serikali ga kimondorera mabira mombwatisi jerende te yo mugaka na ranyare gutubitia onya serikali tara mbwatisi kyagira ombyo moite takonya gotoe bitisho ga chikando goeta wana goikatoganye aitokese serikali tubwatisi amanya gotindeko wana nari gosaba seiti tubwatisi Samarieta ngoro kwa Paul Yamoya Yamute nje nomurwaniriri bwo maene bwo mwanyabantu iga soro ngoro rwagusi abagambi bekenyoreke mo make sure nga mwabwatira omuntu oyo DCI Nyamaje sub county igo mubwenete gototebiri chibungi mwakorire ekiagera abantu ko bari potiri next year inegasi ino tayya abantu abaguchikorigyo omuntu okoreta momojo igaba sigari Nyamache nyangoso DCI office moimo kiege tambokero gyokorigia omuntu oyo no are kenyoroga na iwekanete no ara nagendete kuruchi threat